Sahali mandok mauliate tu sude hita na berpartisipasi, na undao partisipasi, na boi tarenovasi tugu on, sude ni ompunta on, tu sude hita na mangalehon pikiran, tenaga, nang materi, tarlumobi tu donatur, tu anggi niba na mangalehon donatur, boi tugu Mansilingan on boi tarencanahon sebetulna di 5 tahun. Alai boi do selesai di bagas 4 tahun. Jadi mauliate ma hita sude, tarlumobi angka donatur na boi sukses, na boi jongjong, na boi renovasi simin ni ompunta, sada jom ma hita marpartangiangan syukuran. Jadi hami sian panitia mauliate di hita sude na boi ro tuson. Jadi hami mandok sian panitia, di siala pangaradeon nami sebagai panitia, mungkin tontu sahali adong na hurang lobi. Sude hami mangido maaf tu hita sude, mana tau adong na hurang lobi. Jadi mauliate dohot hami tu Pak Clinton dohot angka dongan na di huta on, alana marhite hamu do boi sukses acaranta on. Jadi sude hita na mangalehon pikiran, mangalehon gogo, materi, boi hita marpungu, boi sukses acara on, sude alani asi ni roha ni Tuhan. Nangkin hita nunga mambahen partangiangan, anggiat ma tutu marhite partangiangan i dilehon hasadaon ni roha di hita sude pomparan ni Pastor Nauli, dilehon hahipason, dilehon di hita tamba rejeki di taon-taon na mangihut, boi muse hita marpungu songon on di bagas las ni roha. Gabe molo olo hita marsipaolo-oloan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras, sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma denggan-denggan hita pomparan ni Pastor Nauli on, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sesuai do rencana. Rencana hian 5 taon do rencana mampugar atau renovasi tambak ni ompunta on. Alai boi do ndang sahat tu 5 taon, 3 taon dope nga tapugar, nga denggan. Adong memang na mandok di antara hita, amang, bereng sian bere muse do na mandokkon on. Tulang, ai anggo pola do 5 taon asa renovasi on mui, matua ma da na matua, gajah ise ma na leleng i ninna. Toho ma nian ninna rohangku, iba pe nga marumur 72 lobi. Ai boha, au so sadihari pe ninna rohangku do memang. Jadi lomba lari ma hami memang mangejar on. Akhirnya mauliate ma di Tuhan, adong sian pinomparna na boi mangalean rohana, saut ma on, ndang pola be sai ulaon on. Mauliate ma di Tuhan. Jadi pinangido tu hamu, tu hita saluhutna, pinompar ni ompunta on, Ompu Pastor Nauli on. Mauliate ma di hita saluhutna. Songon i do nang aek waro, sesuai dohot undangan na hupasahat hami, ia pinompar ni Ompu Pastor, Ompu Sitaburon, tolu ianakhonna, hita ma siangkangan Ompu Pastor Nauli, nomor 2 ma Ompu Jatatar na Sibuntuon, nomor 3 ma Ompu Guru Motong na sian Dugun Dangka. Molo na dison pe sesuai do undangan hami, mauliate ma di hamu ba. Nda ompung, nda pinompar ni angka ompung. Ala boi do renta hita dison mandok mauliate tu Tuhan i, di na renovasi tugunta on. Jadi songon i ma, sapadan ma di huruf, mauliate godang ma di hita saluhutna. Songon i ma ra songon hata huhuasi sian hami, sian kepengurusan. Pola ganjang do hudokkon hami ba. Olat ni na ma ra, jadi holan on, balintang ma pagabe, niulak-ulakhon ma songon mangusabotohon, balintang ma pagabe, tung dah sitadoan, tung arita do hape gabe, tung arita do gabe sogot. Ai nunga hita marsipaolo-oloan. Sahat ni solu ma sahat tu Bonasea. Nunga sahat taulahon renovasi ni tugu ni ompunta on. Sai sahat ma saluhutna hita tu panggabean. Na mambahen tertib acara mandokkon hata sabotulna molo Molo pangurus, ndang mambaen hata sambutan. Diminta dari salah satu dari anggota sektor Siantar, diminta salah satu dari anggota Dairi ataupun Deli Serdang dan seterusnya. Ai molo pangurus, ai apa saya mangkatai? Ini kata sambutan. Tapi baiklah, sudah ditentukan oleh pengurus. Jadi, 2 menit do di au, 2 menit. Ndang mandok salah damang da panitia. 2 menit. Parjolo ma hupasahat tabengku tu horong ni angka amangboru nami dohot namboru nami. Ise do horong ni namboru amangboru? Bere, ibebere, iboto, lae, hela, dohot boru, amangboru, namboru. Horas ma di hamu namboru dohot amangboru. Bagus. Horas ma di hita sude na marhaha maranggi. Kurang aha do nian, apa lagi haroa? Jadi sahali nai di horong ni bapakku, inongku, dohot adong dope ompu di pomparan ni Ompu Pastor Nauli. Molo di nomorhu adong dope ompungku. Horas ma di damang dainang dohot ompu. Horas. Na jolo, di tingki sietehetehonku martuli-tulian. Molo amangboru dohot namboru di pinompar ni Ompu Pastor Nauli na di Pastor on, gentleman. Angka na burju. Kasih mak tua nang. Mak tua kasih. Na jolo, sada do saruruk ni amongku boru. Sahat ma on marhamulian tu anak ni namboruna marga Sinaga. Di taon sebelum, sesudah merdeka, kontak dope penjajahan di Jepang. Ndang adong sira. Maol sira. Marsimongkel ma amangborungku Sinaga i tu tano timur, diboan ma sira, mangallang sira ma hulahulana di Samosir on. Angka na burju sude. Sahat ma tu sadari on. Dison do angka amangborungku, angka namborungku. Burju-burju do. Jadi pesan. Pesan ma on sian hami hulahulamu. On hata sambutan do da. Angka laengku, ibotongku, helangku dohot borungku naposo. Warisi hamu ma jiwa ni bapakmuna, angka amangborungku. Asa saut hita songon na tapinta sadari on, marsada ni roha tu angka ari na mangihut on. Baen laho hamuna di pala partingkian on, di na denggan on. Hami ma marga Manihuruk, las roha nami. Sai anggiat ma tutu mamasu-masu Amanta Debata, tarlumobi sahala ni angka ompunta na parjolo parashon i. Sai lam torop maribur ma hamuna tutu, tamba angka pansalongan, pasu-pasu ni Amanta Debata nang tu joloan ni ari on. Jadi dison hami mamasu-masu, marlobi na denggan, mantong mauliate, ba lam marlas roha ma hita, ro tu joloan ni ari on, pasu-pasu ni Amanta Debata. Mauliate ma di hamu dohot ompunta nami Sijabat. Angka parjolo nami, mauliate ma di bagasanmuna, mambaen tugu i ma las roha nami. Hami, di hamu hulahula nami, molo na ro do hami, molo na pasahathon hami las roha nami tu hamu hulahula nami. Sai sada rohanta, i ma di pinompar Sijabat Nauli. Pertama di hita, songon i pe tutu nang di panitia nami, ala ma bagasan, asa anggiat lam jambar tutu di hita, i ma di bulan ni ompunta, asa sada rohanta. Songon i di tua, jadi tua gabe, Arinta do gabe, nunga tongtong hita masipaolooloan. Emma tutu. Jadi, sian au boru, mewakili boru, ma. Ompungnami, tulangnami, sude na adong dison, marlas ni roha hita, naung nangkok ma tutu saring-saring ni ompunta, dohot angka amanta, tu rompak na timbo, sai anggiat ma tutu hita angka anakkonna, pomparanna tu joloan ni ari on, boi mambahen na denggan tu angka hulahulanta, tu tulangta, mulai olat ni on. Jadi di hamu tulangnami, songon i nang tulangnami, songon i nang ompungnami. Molo adong pe hami tulang mamereng hamu angka tulangnami, las ma rohamuna. Sai balga situtu rohanami angka gellengnami, alai na padomu hamu dison, poda-poda ni ompunta, mulai sian na jolo sahat tu saonari on, mudah-mudahan ma tu angka ari na naeng ro, angka parpudi on, boi tongtong pangkubota saring-saring ni ompunta tu tambak na timbo, tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma hamu angka datulang, angka ompung, angka ibotongku, lam tambai ma di hamu amang pansarian. Asa boi hita tongtong marlas ni roha tu ari na mangihut on. Dongan tubunami, pomparan ni Ompu Hombar Manuk, dongan sahuta na adong dison. Mauliate ma di molo tarup tu Tuhanta, boi hita martubu di bagasan tingki on. Ni ondar ni silon dohot holong ni roha ni hagabeon di hita pomparan ni Ompu Pansur na uli dohot na humaliangta. Molo sahat hita nangkin dison, heran do hita. Tahun di rumah, Bapak Tuhan. Tahun di rumah. Aduh. Inna roha. Ise di antara pomparan ni Ompu Pansur na so uli, na so marbaga, na so heran mamereng tu jolo, Simeon? Ise? Alai adong do i na pura-pura tidak mau tahu, tapi songon ulina, alai na di bagasan holong, bah. Bah. Ai bodo hape songon on pomparan ni Ompu Pansur na uli. Mangura di bapak dok, atau lima, sampai dapat baik disi. Dirina be ma mangalusi di hadirionna. Alai anggo hita na adong dison, ama na tardok, bah. Martua hape pomparan ni Ompu Pansur na uli, boi hape hupatupa hami tangan di ngolunami. Denggan songon on. Ise nampunasa on? Sude do hita pomparan ni Ompu Pansur na uli da. Sude do hita. Molo sude do hita, sude hita bertanggung jawab. Ulang hita mamereng pambahenan ni donganta patudu dirimu bahwa hita pomparan ni Ompu Pansur na uli. Masing-masing menunjukkan diri. Jangan masing-masing pura-pura tidak tahu. Ya. Pemerintah hami sian penasihat di guru kami. 47 taon na salpu. Lobi sataon na tubu dope. Isap do na tuatua, isap do na harat opulensi dohot sude manang ise na tua. 47 na salpu. Digagasi angka ompunta bapanta mambahen. Di pomparan ni Ompu Patur Nauli. Tamba ni pemberkatan naung nilehon ni Tuhan i tu hamu gabe berkat nang di tonga-tonga ni punguan ni Ompu Patur Nauli. Saluran berkat tu hamu diberikan kepada seseorang adalah dengan maksud Tuhan agar dia memberikan kepada orang lain. Anggo hami, nga matua hami, nang pe matua hami, gabe sitiruon ma hamu di tonga-tonga ni punguanta. Anggiat nang tu joloan ni ari on martamba-tamba angka pikiran songon hamu di pomparan ni Ompu Patur Nauli. Sai las ni rohanami, anakku dohot di parumaen i. Molo tung pe sada sinompa gadong, dua sinompa ubi. Molo tung holan hamu pe na parjolo na hupasahat hami dison, tanda turut marlas ni roha di pemberian Tuhan atas syukuran yang kita laksanakan pada hari ini. Sude ma hita pemerkati dapotan parsaulian da, alai hupasahat hami ma tu hamu. Songon i ma inang rohangku. Jala na pasahathon on, pos rohangku, nang pe hami dison. Ro ma hamu tuson pomparan ni Ama Sunggama. Na tolu, Ompu Radang na bolon, na tolu. Dia, pomparan ni Ompu Radang na bolon. Dia, no, no, no. Ama Jumai. Tiup, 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 tiup. Iya, tiup. Sude ma hita na mangihut. Apa bangku apa kunci? Lihat ton, lihat ton. Lihat kaparorangan do panggabean. Langsung kami marpungu sian pomparan ni Ompu Patur Nauli. Las rohanami. Tung patar do pasupasu ni Tuhan i di tonga-tonga ni punguan on di pomparan ni Ompu Patur Nauli. Dalannami do on mangkaporajai tu Amanta Debata. Dipatuduhon sada sian pomparan ni Ompu Patur na Uli sebagai saluran berkat bagi pomparan ni Ompu Patur na Uli. Laos tarida di bagasan tingki on. Molo tung pe hupasahat hami dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma tangiang nami tu Tuhan Debata. Torop ma ganup tingki ma hami martangiang tu Amanta Debata. Marparbue na ginaman ni tangan dohot pingkiran ni halak do pardamean nami. On ma tu angka berkat-berkat na pinasahat nami. Asa baen ma jolo gondang liat-liat i, laos disi ma hami mangaliathon ulos on, laos pasahathon pasu-pasu i tu anak nami dohot parumaen nami. Jala di parhitean nami ma on, di ulos ni daging, di ulos ni tondi, pasu-pasuan ni Amanta Debata. Asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Ompunta Debata do sidok tua. Sai tongtong ma hami saluhutna diparorot. Baen ma jolo gondang na opat. tabaen, ala hatangku na paborhathon. Semangatmu, anakku da, so tung kendor dohot do parumaen di tingki ngoluna menciptahon on, na pasadahon tarida ni satonari. On ma pomparan ni ompunta na sian Titi Bosi on. Tung hatahonon ma mauliate, anggiat nami da, on hurangda, molo bertepatan sian pomparan ni abang na sian Titi Bosi do, laos mangihut anggi on, mangalehon angka pikiran tu hita. Ima tong hata hamauliateon. Molo tung adong pe punguanta on marbingkas, punguan ni Ompu Pansur na Uli, na pinatupa-tupa ni amanta on do pinungu patar. Tapi do partingkian, pintor dipatupa halak i di angka punguan ni Pansur na Uli. Hape ndang adong dope. On ma amanta, amanta hami angkon na sian tongtong di bagasan ari Pansur na Uli. Songon i ma, saotik boa-boa di hita. Paboa ndang boi hita marpungu-pungu, marlangkiruan dison. Songon na ro hami saotik, tangan nami. Tu hamu, bona suhut nami, apalagi di tingki on. Tung delegasi sadia pe nuaeng. Nah, kehadiran nami baen hamu, pangisi nai, baen hamu. Dongan tubu nami amang Sijabat, las roha nami di joujoumuna, ima dongan sahutamuna. Dison saluhutna jongjong hami, na dohot do hami marlas ni roha di pestanta on. Sai asi ma tutu roha ni Amanta Debata dohot sahala ni angka ompung na di bagasan tugunta on. Sai dilehon ma di hamu saluhutna aha sangkap dohot tujuan ni rohamuna, sai parsauthon ma saluhutna. Jadi dison ro hami na dohot mangkalas on. Otik so sadia pe gama-gama ni tangan nami, las ma rohamu amang. Gabe na. Ima na boi talupai hami, songon dalan ni tangiang mangido pasupasu tu Amanta Debata, asa saut angka tujuan dohot sangkap ni rohamuna. Mauliate godang ma. Raja nami, parmusik nami. Nga las roha nami manjalo pangurupion sian dongan sahuta. Tarangkon manortor hami, baen ma hasahatan ni laos padomu ma dohot sitiotio. Gabe, Amang, gabe. Tangiangan ni pesta ni daompung, renovasi di sini. Mohon maaf hami, jolma nuaeng do hami, molo adong punguan, adong keyboard, adong siriburon. Jadi holan na parsiriburon do hami angka raja nami. Raja ni dongan sahuta, raja na humaliang, lumobi raja ni hulahula, molo tung adong dison. Jadi, asa tabuka ma. Nangkok ma ho. Apa nangkok? Di hita pomparan ni ompunta Pansur na Uli. Sarampitan, jala sarampitan ala mambuat tua ni gondang di bagasan sadari on. Asa di bagasan roha na sonang hita martangiang tu Amanta Debata, asa tung anggiat dipasupasu Tuhan saluhutna aha na tasangkapi di bagasan ulaonta di bagasan sadari on. Antong, di hamu parmusik nami. Di na naeng mambuat tua ni gondang ma hami raja nami. Asa mangido ma hami tu panggual parmusik nami. Asa parjolo ma jo alualuhon damang tu Amanta na martua Debata Sitolu Sada i. Unang gopar hami ima ompung nami Pansur na Uli. Asa anggiat ma gogo tu pangarumi asa pangalahoi nasida di hami angka pinompar. Mauliate ma panggual nami, nga ialualuhon damang tu na manggopar hami. Asa alualuhon damang ma jo tu angka raja na liat na lolo dohot saluhutna angka pangisi ni luat on. Asa tung anggiat panuturi jala parumpahi nasida di saluhutna angka na tupatupa hami di bagasan sadari on. Baen damang. Asa Sianjur mula-mula, ina Sianjur mula Pakpak, mula ni luhut mardudu, mula ni ombak marsuara. Asa baen damang ma jo di hami gondang mula-mula. nami Pastor Nauli. Liat gabe liat horas. Asa tarida di hami saluhut pinomparna. Mangaliat ma hami di sangap, mangaliat di haadongan, mangaliat di hajolmaon. Asa saonari pe di hita saluhutna. Di na naeng mangaliat ma hita parjolo manaon pomparan ni siangkangan, laos mangihuthon ma si nomor dua, laos mangihuthon ma si nomor tolu, sahat tu torusna. Jala di hamu boru nami ma na manomunomu sian jolo. Tarsongon i ma hulala teknisna, jadi. Iya. Tolong jangan ngalah lagi deh, ya. Jangan ngalah lagi, ya. Jadi, mauliate ma di nangkin dohot amangborunta. Nuaeng pe hutudutudu satongkin. Amanta na parjolo i jago do memimpin, manorushon kepemimpinanna di tongatonga ni pomparan ni Ompu Pastor Nauli. Nuaeng pe taida do. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu ma angka generasi na mangihut tu joloan ni ari on. Asa pargonsinami, horbo ma di jolo, mangihut ma hureta sian pudi. Nunga horas angka damang na parjolo i memimpin, mangihut ma hami angka na parpudi. Baen damang gondang ni simonangmonang i. nga ro angin, biasa do sian taon manganjok anggina. Jadi molo tung sian taon pe ro sian na jolo on, sian na pasangapan, nang tong ma mikiri waktu nangkin. Ba, nang sahat tu sude, sahat tu pudi. Wahai rere, pasangapan ma hami, pomparan ni ompung nami Pastor Daudi. Baen ma jo gondang na hombar. Hatai ma tu hamu horong ni amangboru nami. Asa mangido hamu ma gondangmu. Nama salam tu hami boru, bere dohot ibebere. Jadi tapatingkat da. Jadi hita boru, bere dohot ibebere. Salam ma sahat tu hita. Jadi di hamu amang pangurupsi. Mauliate ma parjolo tapatingkat basa i. Ala muna tong las roha nami. Ima partangiangan ni ompu nami, Ompu Pastor Daudi. Jadi dia ma tutu, sada roha nami. Jadi alani tutu, di hamu amang palua pangusi. Asa husomba hami jo hulahula nami saluhutna. Las roha nami. Nami jolo, gondang hombar na tusi. pe anak ni raja, sai palas roha ni angka inanta soripada. Sai ma di tonga-tonga Amanta Debata di hamu, sai tingkos bujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe angka pamoruon nami saluhutna mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan parsaulian. Jadi dison pe, di pahophop ni pasupasu nami tu hamuna saluhutna pamoruon nami, molo boi asa mahaliang ma hamu, asa ro hami manang masumasu hamuna, molo tung pe holan tangan na pe tu simanjujungmuna, i ma pasupasu sian Tuhan, molo masumasu tondi Amanta Debata. Di na laho murba hamu pamasumasu pamoruon nami saluhutna, baen damang ma jo gondang na hombar. Sabi-sabi songon tangan nami tu simanjujungmuna, amang. Marpasahat pasupasu na sian Tuhan i, sai anggiat ma Tuhanta Debata mamasumasu badan dohot tondimuna di dia pe hamu maringanan. Jadi hami pe ma di hamuna di songon dia tua-tua, asa martingki ma siboru, simargonang, sitostosan. Tio ma dana subur, dana bosumuna, jala tio ma tongtong aek na botol. Jala asa tung tarida ma tutu sahat pasupasu ni Tuhan i tu hamuna, asa mangimangi di biring ma ibaen tu pimapasu. Tuhanta Jesus Kristus ma na mangiring-iring langkamuna, Amanta Debata ma na mamasumasu. Molo tung songon i pe na boi hata tapasahat hami tu hamu pamoruon nami, las ma ari ni badan dohot tondimuna, songon i ma hami hata nami sian hulahula, mauliate ma. Alana hubereng angka pamoruonku apala Ulala, boi pe 5 menit ate. Tunjuk, molo husungkun dialusi da. Tunjuk tangan ma jo naposo bulung na sian Kotamadya Medan dohot Deli Serdang. Mantap. Tunjuk tangan. Kotamadya Medan dengan Deli Serdang. Ayo, ayo. Di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tuhan Debata parasi roha na sumurung. Las rohanami sadari on na mambahen partangiangan las ni roha di naung saut dipungka angka amanami dohot inanami marhitehite angka panitia renovasi simin ni inganan ni holiholi ni angka daompung i. Marhite i ma Tuhan, pungu hami dison sude angka damang dohot dainang, amangborunami, namborunami, ibotonami, laenami, suang songon i nang bere ni bebere. Hupatongtong hami ma naposo bulung ni pomparan ni Ompu Pansur na Uli, Tuhan. Mangido hami asa pasupasuonmu nasida tu angka ari na mangihut on. Burju di jolo ni natorasna. Burju marsikola dohot maradophon angka donganna. Mangihut ma Tuhan pasupasuonmu hapistaran di nasida di parsikolaan. Dohot mangihut pasautonmu Tuhan sangkap ni roha nasida di bagasan sintasinta nasida. Asi ma roham Tuhan. Jolma na mardosa do hami. Alai hupangido hami ma asi ni roham. Sesaonmu saluhutna angka dosanami. Asa tama hami Tuhan manjalo pasupasu tu angka ari na mangihut. Asi ma roham. Amen. Songon lokal di sadari on, sehingga terjadi semua. Sada untuk pemerintah. Rasa biasa tuh, rasa tuh. Rasa umpama, dia boleh pemerintah. Jadi jelas menurut kami. Au ma na margoar si Burung. Anggo dison. Alai molo di jolo di partingkian i, goarhu Walter Sijabat. Di KTP pe i do. Alai i do goarhu tadi. Jadi mungkin orang tanda on suruh tanda orang tua. On ma halak. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi panitia, baik pe panitia umum, panitia sektor, terutama sekali bagi nami dari Belanda, ya, isi ma roha ni Tuhan, sai tarjalo hami dia pasu-pasu hita orang tua ini. Ya, isi ma roha ni Tuhan, sai pasu ma hita songon hita pangkupasang, Tupa boi dipungar hanami, ima tubu ni ompung nami, holan ala ni na dibuka ho do pingkiran angka dongan-dongan nami, angka na adong di imana na boi manisiphon otik sebagian sian artana, sehingga terjadi on. Taruli hami saluhutna pomparan ni Ompu Pastur. Di bagasan ni ale Tuhan, hanami na tinggal di Toba on, age nang di pangarantoan. Mangelek do hami tu Ho ale Tuhan. Di naeng martomu sirang hami tongkin nai, Ho ma tongtong na manangan-nangan hanami das tu inganan nami be, asa tongtong hanami di bagasan las ni roha, tong songon i keluarga nami na jadi. Atik beha adong na marhurang pangkataion nami angka na marhahamaranggi, angka hulaboru, angka na marbebere, angka na marhorong dosa, sian i parjolo hami mangelek tu Ho. Tangkup ma i tongtong ma hanami manjalo asi dohot roha nami sipasahaton. Asi ma roham ale Tuhan, uli jala hami pangidoan nami. Marhite nami Jesus Kristus, Tuhan nami, pasahat hami. Amen.